Tout est néant. La résignation est stupide et la révolte pareille à l'aboiement d'un chien fou. Quand l'homme essaye d'imaginer le paradis sur Terre, ça fait tout de suite un enfer très convenable. Sainte Mère de Dieu, vous qui avez conçu sans péché, accordez-moi la grâce de pécher sans concevoir. Tout s'arrange, mais mal. Le plaisir des morts est de moisir à plat. Nous deviendrons tous poètes, nous allons tous faire des vers. Il y a un proverbe serbe qui dit ceci: notre passé est sinistre, notre présent est invivable, heureusement que nous n'avons pas d'avenir. Les proverbes sont particulièrement utiles dans les cas où, de nous-mêmes, nous ne trouvons pas grand-chose pour nous justifier. Il faut acquérir soit la raison, soit une corde pour se pendre. La meilleure façon de ne pas se perdre, c'est de ne pas savoir où on va. La révolution s'évapore, seul reste alors la vase d'une nouvelle bureaucratie. Les chaînes de l'humanité torturée sont en papier de ministère. La hiérarchie sociale est une échelle ascendante de haine et descendante de mépris. En vérité, il n'y a ni esprit ni matière, mais beaucoup de sottises et d'extravagances dans le monde. Ah, quelle nécropole que le cœur humain! Pourquoi aller au cimetière? Ouvrons nos souvenirs que de tombeaux. Si vous ne savez pas quoi faire de votre vie, vous pouvez la mettre de côté en attendant, ou décider qu'elle ne vaut rien et la mettre au rebut. Après tout, on trouve bien raisonnable de se débarrasser des détritus qui vous encombrent. Pourquoi faut-il alors que le fait de se débarrasser de la vie soit un symptôme de maladie mentale? Mangez sur l'herbe, dépêchez-vous, un jour ou l'autre, l'herbe mangera sur vous. Tous les hommes sont menteurs, inconstants, faux, bavards, hypocrites, orgueilleux ou lâches, méprisables et sensuels. Toutes les femmes sont perfides, artificieuses, vaniteuses, curieuses et dépravées. Mais il y a au monde une chose sainte et sublime, c'est l'union de deux de ces êtres si imparfaits et si affreux. Aujourd'hui, les hommes savent le prix de tout et ne connaissent la valeur de rien. Il n'y a qu'une chose certaine dans la vie, c'est qu'on la perd. On aimerait vivre sans vieillir et en fait, on vieillit sans vivre.